Murat Gürsoy'la Karadeniz Ekonomi Programı'ndan herkese iyi akşamlar. Her hafta bu stüdyolarda ülkemizin ve bölgemizin kalkınması adına değerli iş insanlarını, sanayicilerimizi konuk etmeye devam ediyoruz. Stüdyoda çok değerli bir konuğum var ve önemli bir haftada, vergi haftasında vergi rekortmenleri açıklandı. Bir Ordu sevdalısı, Perşembe sevdalısı, TPM Asansör Yönetim Kurulu Başkanı, aynı zamanda Perşembe'nin de vergi rekortmeni olarak şu anda stüdyomuzda. Efendim programımıza hoş geldiniz. Hoş buldum. Çok teşekkür ediyorum. Çok kutluyoruz. Vergi çok kutsal bir durum. Ülkemizde vergi vermek, üretmek sonuç itibariyle herkese örnek bir durum. Öncelikle sizleri kutluyoruz. Evet, çok teşekkür ediyorum. Anladığım kadarıyla Ordu'da da Perşembe'de vergi rekortmeni, Ordu'da da sıralamada 10. sıradasınız. Gerçekten çok önemli bir durum, örnek bir durum. Bu örneklerin artmasını diliyoruz. Bugün uzun konuşacağız ama öncelikle asansör sektörünün tarihçesi nedir? Daha sonrasında uluslararası piyasaları, Türkiye piyasalarını ve bölge ekonomisi. Evet. Siz iyi bir Perşembe sevdalısı, Ordu sevdalısı, önemli bir yatırımcısınız. İsterseniz asansör sektörünün tarihçesiyle başlayalım. Siz çünkü bu sektörde önemli işler yapan, yurt içinde ve yurt dışında önemli bir firmasınız. Buyurun efendim. Günümüz asansör sistemi 1853 yılında Amerikalı Elisa Otis tarafından New York şehrinde icat edilmiş. Sonrasında ise birçok gelişmiş ülkelerde farklı firmalar tarafından geliştirilerek hizmete sunulmuştur. Türkiye ise Fransız mimar Alexander Valley tarafından 1892 yıllarında 5 kişilik 400 kilo yük taşıma kapasitesi olan asansör sistemi Pera Palace Oteli'ne inşa edilmiş olup bugün hala kullanıldığı söylenmekte. Çok güzel. Peki firmanız hakkında bilgi verir misiniz? Dünden bugüne geldiği noktayı. Kaç yıldır bu sektördesiniz? Öncelikle onu sorayım. Şimdi firmamız 20 yıla yakın süredir asansör sektöründe faaliyet gösteriyor. Genel merkezimiz İstanbul'da, üretimimiz yani fabrikamız da Ordu'da. Şu an Ordu'da bölgede 60 ile 70 arası çalışanımız mevcut durumda. Çok güzel. Kapasite durumu nedir efendim? Üretim kapasitemiz yıllık 20 milyonun üzerinde. Çok güzel. Şimdi tabii soracak çok sorularımız var ama öncelikle ülke ekonomisi önemli, bölge ekonomisi önemli, uluslararası piyasalar önemli. Uluslararası piyasalar, Türkiye piyasasını nasıl değerlendiriyorsunuz? Biliyorsunuz ülkemiz 2018'de piyasada bir dalgalanma oldu. 2019'un tamamını kapsadı. 2020 için umutlu ve ümitli gelişmeler oluyor ama uluslararası piyasalarda şu anki durum nedir? Türkiye'deki piyasalarda işte faiz indirimi gerçekleşiyor. İşte Exim Bank olsun, KOSGEB olsun, kırsal kalkınma olsun, kamu bankaları başta olmak üzere özel bankalarda artık sanayicilerimizi, iş insanlarını geziyor. Bunlar bizleri tabii mutlu ediyor ama bunu yaşayan bir kişi olarak diğer tarafta da tabii Çin ve Amerika arasında bir ticaret savaşı var. Son zamanın hepimizi tedirgin eden bir virüs problemi var. Bunların hepsini konuşacağız ama uluslararası piyasa ve Türkiye'deki piyasalarda neler öngörüyorsunuz, gözlemliyorsunuz? Şimdi tabii uluslararası piyasaları etkileyen birçok önemli gelişmeler elbette var. Biz de tabii işimiz gereği tabii birçok ülkeye yaptığımız ihracattan dolayı da yakinen takip etmek durumundayız ve ediyoruz da. Tabii. Orta Doğu'daki enerji kaynaklarının süper güçler tarafından paylaşım hedefleri. Çünkü çok önemli bir enerji kaynakları var. Tabii. Akabinde Amerika ile Çin arasındaki ticaret savaşlarının her ne kadar anlaşma yapıldı denilse de hala belirsizliklerin devam ettiğini görmekteyiz. Doğru. Son 1-2 ay içinde dünya gündemine oturan, Çin'de başlayıp 30'a yakın ülkeye sıçrayan, Doğru. ulaşan, etki altında bırakan
ve birçok ölümleri de beraberinde getiren koronavirüsünün dünya ekonomisini tehdit etmeye devam ettiğini görmekteyiz. Sadece küresel ekonomiye mi etki yapacak ya da Çin ekonomisine mi etki yapacak? Bunu zaman içinde hep birlikte göreceğiz. Bu konuyla ilgili tabii birçok senaryolar da var. Acaba biyolojik saldırı mı? Evet. Ya da yeni dünya düzeninin oluşumu ile ilgili birçok görüşlerde, farklı görüşlerde var ve televizyon birçok ulusal kanallarda da, açık oturumlarda da bunları izliyoruz. Ama tüm bu olumsuzluklara rağmen küresel piyasalardaki karışıklık ve tedirginlik seyretmekte. Devam ediyor. Yani ve devam ediyor. Evet. Diğer tarafta tabii Orta Doğu'daki yaşanan gelişmeler de var. Uluslararası bizim Türkiye açısından. Tabii. Evet. Yani en azından sınırımızda cereyan eden ve bizim de sınır ötesi operasyonlarımızın devam Suriye, etmesi. Libya, evet. Tabii ki bunlar önemli konular ve uzun vadede umarım Türkiye ekonomisine çok ciddi zararlar vermez. Evet. Ülke ekonomisine geldiğimizde Türkiye'nin şu an için en önemli problemi maalesef terör. Evet. Son 40 yıllık süreçte 400 ile 500 milyar dolarlık bir maliyetler yazılıyor, konuşuluyor. Tabii kesin olmamakla birlikte. Ama sonuçta şu var, yani çok ülke bu konuda büyük bedeller ödüyor. Hem maddi hem manevi. Diğer tarafta insanlarımızın şehit olması. Tabii buradaki gelir ekonomiye yönelmiş olsa, bu problemi çözmüş olsak bir o kadar daha büyüyeceğiz yani. Evet. Tabii bu kaynakların üretime yönelik kullanılması durumunda ülke ekonomisine çok büyük fayda sağlayacaktır. Son dönemde Merkez Bankası'nın faiz oranlarını düşürmesi, üretime yönelik desteklerin artması, KOSGEB üzerinden OSB'lere yapılan destekler, sanayiciye yapılan destekler, üretime yönelik yatırıma dönüşmesi durumunda istihdama ve ülke ekonomisine çok ciddi kaynak sağlayacağını düşünüyorum. Tabii ki bu kaynakların önemli kullanılması gerekiyor ve doğru yerlerde kullanılması gerekiyor. Mutlaka yapılan bu desteklerin çok iyi denetlenmesi gerekiyor. Amaca uygun kullanılması gerekiyor. Uygun, dediğiniz gibi amaca uygun kullanılması gerekiyor. Farklı noktalarda kullanılmaması gerekiyor. Tabii. Bu desteklerin devam etmesi sonucu ülke ekonomisinin çok iyi noktalara geleceğini ben düşünüyorum. Değişim sürecinin başladığını da görebiliyoruz. Şimdi biz de tabii Anadolu'yu geziyoruz, iş insanlarıyla konuşuyoruz. Herkesin 2020 yılı ile ilgili yatırım hedefleri var. Tek endişeleri dış politikada olağanüstü bir durum yaşanmaması durumunda 2020'nin 2019'dan daha güzel olacağı yönünde ve işte siz de söylediniz, artık kamu bankaları başta olmak üzere özel bankalarda artık iş insanlarını ziyaret ediyorlar, kredi vermek istiyorlar. Evet. Faizler tamamen düştü, artık bankaya para bırakmanın bir cazibesi kalmadı. Üretmek gerekiyor ama onlar için de tabii yatırımcı için de yatırım yapacağı bir OSB'lerin hayata geçmesi lazım. Bunları da sağlamak lazım. Hani yatırımcıya yatırım yapacağı yeri de gösterilmesi gerekir. Bu anlamda da zaten devletten beklentimiz bütün Türkiye'de, bölgemizde OSB'lerin hızlı bir şekilde kamulaştırılması, yatırımcıya yer gösterilsin ki yatırımcı hem yatırım yapsın hem de yeni istihdam sağlasın. Şimdi buradan devam ederek sizin de yeni bir yatırımınız var. Hayırlı uğurlu olsun. Geldiği nokta nedir? Yer tahsisi gerçekleşti mi? Süreç nasıl başladı? Nasıl bu noktaya geldi? Ve bundan sonraki süreçte neler yaşayacağız? Öncelikle yeni yatırımınız hayırlı uğurlu olsun. Bunu sizden bir dinleyelim. Çok teşekkür ediyorum. Şu anki mevcut fabrikamız maalesef OSB içinde değil. Çok dar alanda üretim yapıyoruz. Siz Perşembe'ye de OSB yapılması için çok çaba harcadınız. Onu da ikinci bölümde de konuşacağız zaten. Şu an için tabii hızlı hareket etmek durumundayız. Bulanacak OSB'ye bundan bir yıl önce bir
talebimiz oldu. Sağ olsunlar bir yıllık süreçte yaptıkları inceleme sonucu bize istediğimiz yer tahsis edildi. Şu an imalatımızda yani üretimimizde kullanacağımız rulman ihtiyaçlarını karşılamak üzere 4 tane montaj hattının siparişini verdik ve ilk hattımız şu an gümrükte. Tabii ki yer olmadığı için fabrikanın içine bunu sıkıştırmak zorunda kaldık ama Tabii. diğer 3 hattımızı maalesef aynı noktada üretime açmamız mümkün değil. Dolayısıyla da şu an için Bulancak OSB'deki yerimizle ilgili proje çalışmalarımız tamamlanmak üzere. Öyle sanıyorum ki Nisan ya da Mayıs ayında, tabii bu biraz da havaların, iklim şartlarının da Tabii. uygun olması durumunda Nisan ya da Mayıs ayında temelimizi atıp ve kısa sürede bir yıllık gibi bir süre içerisinde de tamamlayıp rulman montaj hatlarımızı orada faaliyete geçirmek istiyoruz. Evet, orada da bir istihdam konusu taşıyacaksınız. Tabii, tabii. Orada da yaklaşık yine şu anki mevcut kadromuza yakın bir istihdam gözüküyor. Evet, çok güzel. Peki siz ihracat yapıyorsunuz, sık sık yurt dışına çıkıyorsunuz. İhracata yönelik çalışmalar hangi ülkelere, şu anki durum nedir, hedef ülkeler nelerdir? Şimdi birçok tabii Evet. ülkeye şu an için ihracat yapıyoruz. Yeni ülkelerde Evet. müşteri portföyümüze giriyor. Tabii ihracatta en önemli nokta fuarlara katılmak, ürün tanıtımlarını burada Tabii. gerçekleştirmek ki uluslararası fuarlar bizim için çok önemli. Evet. Bununla ilgili en önemli fuar organizasyonunun yapıldığı Augsburg, Almanya, Evet. TÜYAP, İstanbul, Türkiye bizim için çok önemli. Bunun yanında da Rusya, İran, Cezayir, Tunus, İtalya gibi ülkelerde de fuar organizasyonları yapılmakta. Zaman zaman da bu ülkelerdeki fuarlara da katılım yapıyoruz. Bunun yanında ihracat departmanımızdaki satış ve pazarlama ile ilgili bölümde çalışan sayımızı artırarak ve lisanı olan arkadaşlara öncelik tanıyarak burada da etkili olmaya çalışıyoruz ziyaretlerle beraber. Çok güzel. Biliyoruz ki Ar-Ge ve inovasyon çalışmalarınızı daha önceki yaptığımız programda söylemiştiniz, önem veriyorsunuz. Peki ham madde tedarik nasıl sağlıyorsunuz? Tedarik sürecinde süreç nasıl işliyor? Ham madde ile ilgili söylemek Şimdi istersiniz. biraz önce Ar-Ge Evet. dediniz. Ar-Ge bizim için gerçekten çok önemli. Orada da mühendislik kadromuzu gerçekten iyi noktalara getirdik ve önemli çalışmalar yapıyoruz. Yine inovasyonla ilgili de yeni fikirler üreterek bunları oluşturmaya çalışıyoruz. Ve önümüzdeki günlerde de farklı çalışmalarla da gündeme geleceğimizi düşünüyorum. Çok güzel. Peki sektörünüzün Türkiye'deki durumunu değerlendirdiğinizde dünyada neredeyiz? Onu nasıl gözlemliyorsunuz? Pardon, oraya geçmeden önce biraz Evet. önceki sorunuzu Tabii. tamamlayamadım. Buyurun. Evet. Şeyle ilgili galiba, ham madde tedarikiyle ilgili Evet. bir soru yöneltmiştiniz. Doğru. Şimdi bizim tabii ham madde bizim için çok önemli bir kaynak. Maalesef özellikle plastik grubunda Evet. tamamına yakın bölümde yurt dışına bağlıyız. Zaman zaman problemler tabii ki yaşıyoruz ama çok önemli bir stokla çalıştığımızdan dolayı çok fazla da bizi açıkçası etkilemiyor diye düşünüyorum. Çok güzel. Peki sektörümüzün Türkiye'deki durumu ve dünyadaki durumunu gördüğünüzde neler söylemek istersiniz karşılaştırdığımız? Şimdi asansör sektöründe Evet. İyi bir noktada mıyız? şu an için son 15-20 yıla damga vuran bir sektörden bahsediyoruz. Sektörle ilgili konuşuyoruz. Tabii. Tabii bu %100 inşaat sektörüyle alakalı bir sektör. Birbirine çok entegre, Tabii. bağlı, Doğru. %100 bağlı sektör. Evet. Ve önemli firmalarımız, yani birçok Avrupa bu işin türeş firmalarına, çok önemli firmalara biz ürün veriyoruz. Zaman zaman bizi gelip çok önemli PİPAP gibi denetlemelere bizleri tabi tutarak önemli noktalara geliyoruz açıkçası. Denetim görüyorsunuz. Tabii ki denetim görüyoruz. İş piyasada
çok önemli firmalar. Tabii bir enflasyon oluştu. Yani Tabii. çoğaldı. Tabii Evet. firma sayısının çoğalması kaliteye etki ettiği gibi bunun da tabii eksi yönleri de olacaktır. Tabii, doğru. Şu an Türkiye'de çok önemli firmalar, çok önemli üretim yaparak sektöre hizmet veriyor. Ve önümüzdeki dönemlerde de çok daha iyi noktalarda olacağımızı ben açıkçası düşünüyorum. Avrupa'da ziyaret ettiğim sektörle ilgili asansör firmalarını zaman zaman ziyaret ediyoruz. Görüşmelere gidiyoruz. Teknolojiyi orada da görüyoruz. Şimdi baktığımda Türkiye'de bu teknolojiye neredeyse sahiplenecek kadar yol kat edilmiştir. Yani bunu gözlemleyebiliyorum yani. Çok önemli tezgahlar şu an Türkiye'deki fabrikalarımızda mevcut. Evet. Bulancak'ta yapmak için artık start vereceksiniz. Artık arazi tahsis edildi. Bu ne kadarlık bir yatırım olacak? Yani sonuçta bunun için bir yatırım planlaması var. Şimdi 4 tane Dört tane, montaj hattımız zaten 3-5 milyon euro gibi bir rakamlara denk geliyor. Tabii bunun yanında sadece makine, yani montaj hattının yatırımı değil, bunun yanında birçok daha makinelere, tesisatlara ihtiyacımız olacak. Yani bizim orada ilk etaptaki yatırım hedefimiz 5 milyon euro civarında olacak diye düşünüyorum. 5 milyon euro civarında. Çok güzel. Peki Türkiye'de bu alanda yetişmiş insan kaynağı ve teknolojik altyapıyı yeterli buluyor musunuz? Daha iyisi için neler yapılmalı? Şimdi Türkiye'de tabii özellikle metropollerdeki üretim yerlerinizde iş gücünden dolayı belki sıkıntı çekersiniz ama insan gücünden dolayı, ama kalifiyeli eleman yönünden çok fazla sıkıntı çekmiyorsunuz. Biz oradaki fabrikamızda maalesef zaman zaman bu sıkıntıyı, bu süreci yaşıyoruz. Ama arkadaşlarımızın gelişimiyle ilgili önemli seminerler, önemli eğitim çalışmalarıyla destekler de veriyoruz. Çok güzel. Tabii bunun da tabii en büyük nedeni Ordu, yani bölgemizde OSB'nin olmayışı, üretime yönelik sanayi kuruluşlarının olmayışından dolayı burada yetişmiş kalifiye eleman bulmak tabii ki zor oluyor. Ama bu fedakarlığı yapmak zorundayız ki bu arkadaşlarımız çok iyi noktalara gelebilsin. Evet. Şimdi Sayın Valimizin haklı olarak Muş'tayken başardık. Yani bir ilin kalkınması sadece turizmde olmaz. Orada mutlaka sanayiyi harekete geçirmemiz lazım. O yüzden Ordu, Fatsa, Ünye 30 bin istihdam hayalim diye güzel bir açıklaması var. Ama bunların tabii kamulaştırma ağır gidiyor. Fatsa, Ordu, Ünye. O yüzden siz de yatırımcı bekleyemiyor tabii. Bulancak, Allah'tan yakın. Oraya yatırım planladınız. Sizin eskiden beri Perşembe'ye bir OSB hayaliniz vardı. Bugün Perşembe'de o gerçekleşseydi o yatırım orada olacaktı. O mücadelenizi de bir konuşalım. Perşembe'ye OSB neden kazandırılmadı? Şimdi önce Sayın Valimize çok teşekkür ediyorum. Umarım bu düşüncesi ilimizde hayata geçer. Çok çabalıyor. Çünkü ben çok geç kalınmış olarak görüyorum. Yani Ordu'da sadece Fatsa'da bir OSB'nin olduğunu biliyorum. Doğru. Ve Fatsa'daki gelişimi de çok yakından takip ediyoruz. Gerçekten iyi bir istihdam sağlanmış. Oldu orada, ama Ordu merkezde çok ciddi ve büyük bir OSB'ye ihtiyaç gerçekten var. Ve istihdama yönelik çok ciddi bir istihdam sağlarsınız. Güçlü bir ekonomiye sahip olursunuz. Şu an baktığımızda Ordu ekonomisini ayakta tutan, sanıyorum yanlış hatırlamıyorsam 24 bin üniversite öğrencisi var. 24-25 bin civarında. Ordu merkez esnafının sıcak para akışını bu öğrencilerden sağladığını biliyoruz. OSB ile ilgili tabii ki Perşembe'de bir süreç yaşadık geçmiş dönemde. Çok önemli tabii projelerimiz vardı. Ancak bunu ikinci bölümde konuşacağız zaten. Tabii ya biz bu olayla ilgili şu an için belki dondurduk ama talep yerel yöneticiler tarafından ya da seçilmiş yönetici arkadaşlarımız tarafından talep gelirse üniversitenin yapımı ile ilgili, OSB'nin yapımı ile ilgili elbette ki biz de taşın altına elimizi sokarız ve
bu işin sonuçlandırılması ile ilgili her türlü desteği yaparım. Yani bundan benim Çok güzel. kaçmam Bunu her söz zaman konusu olamaz. söylüyorsunuz zaten. Çok güzel. Peki iş insanları açısından, yatırımcı açısından teşvikler çok önemli. Teşviklerin devam etmesi önemli. Bu teşvikleri nasıl buluyorsunuz? Yeterli mi? Veya biraz karmaşık mı? Sadeleştirmek gerekiyor mu? Yani bu teşvikler konusunda ek olarak ilave edilmesi gereken bir şeyler var mı? Mevcut durumu nasıl değerlendiriyorsunuz? Yatırımcı Şimdi olarak. tabii faiz oranlarının düşmesiyle alakalı Evet. bu olay. Eğer üretime yönelik destekleri devam ederse hakikaten bu çok güzel, iyi sonuçlar doğuracaktır. Sadece ordu ile ilgili değil, Türkiye genelinde Tabii. düşünmek lazım. Doğru. Ve bunlar yani sanayiciye verilen yatırımlar mutlaka, çünkü şu anki oranlar gerçekten çok iyi. Evet. Yani baktığımızda oranlar bankaların, özel bankaların, devlet bankalarının verdiği oranlar gerçekten çok iyi. Ama ben firmam olarak bugüne kadar ciddi bir kredi açıkçası kullanmadım. Evet. Yaptığım yatırımları %100 kendi öz sermayeme sermaye. dayalı ama belli bir plan çerçevesinde yavaş yavaş hayata geçirdim. Çok güzel. Bu kaynakların da Evet. mutlaka verilen bu desteklerin, bu kaynakların biraz önce de söyleşimizin başında da belirttiğim gibi doğru yerde kullanılması lazım. Ve mutlaka bir denetleme sisteminin olması lazım. Amaca uygun kullanılması. Kesinlikle ve %100 amaca uygun kullanılması lazım. Çok güzel. Peki siz yurt içi ve yurt dışı fuarlara önem veriyorsunuz. Fuar takvimiyle ilgili konuşmamız gerekirse genelde sektörle alakalı yurt içinde ve yurt dışında hangi fuarlar düzenleniyor? Şu an 2020 yılında bizim katılacağımız herhangi bir fuar yok. Evet. Asansör sektörüyle ilgili fuarlar 2 yılda bir, yani 2 yıllık sürelerde yapılıyor. 2021 yılında Moskova var. Evet. Mart ayında Moskova var. Nisan'da Türkiye olacak. Ekim ayında da Augsburg'daki asansör fuarı olacak. Çok ya bunlar bizim için gerçekten, bu 3 noktadaki fuar olmazsa olmaz ve çok önemli fuar. Tanıtım açısından. Efendim sizi tekrar vergi rekortmeni olmazdan dolayı kutluyoruz. Vergi çok kutsal bir şey ve herkese örnek oluyorsunuz. Bu anlamda da yaptığınız yatırımlar, istihdamlar bölge ekonomisi için ve ülke ekonomisi için çok önemli. Fuarları vurguladık. Şimdi Evet, vergi buyurun, buradan dediniz ya, başlayın siz. önce tabii çok teşekkür ediyorum. Verginin anlamını iyi kavramak lazım. Evet. Vergi nedir? Kazancınızın bir bölümünü herhangi bir beklenti olmaksızın devletinize vermeniz. Tabii. Burada vereceğiniz vergiyle devletiniz güçlenecektir. Bu verilen vergiler size bir müddet sonra veya birçok alanda hizmet olarak Tabii. geriye dönecektir. Yol, köprü, elektrik, Elbette ki. enerji, her şey olarak dönüyor. Evet. Doğru. Peki nasıl bir duygu? Yani bunu mesela şimdi zaten vergi ödüyorsunuz düzenli ama Perşembe'de vergi şampiyonu oldunuz. Bu sizde nasıl bir duygu ortaya çıkarıyor? Yani böyle bir çaba içerisinde değilsiniz. Normal verginizi ödüyorsunuz. Evet. Çok açıkçası yani böyle sevindirecek bir durum tabii ki söz konusu değil. Evet. Ama mutluyum. En azından devletime olan vergimi, Yükümlülüğünü yerine getirmiş oluyorum. Vergimi ödemiş oluyorum. Evet. Tabii orduya baktığımız zaman da ilk onun arasında Ordu'da olmak, evet, ilk onun içerisinde tabii olmak o da ayrı bir konu. 20 tane ilçe var. güzellik. Ama ben tabii zaman zaman şunu da söylüyorum. Tabii. Yani Türkiye'de bir vergi açığı söz konusu. Kayıt dışı. Evet. Kayıt dışı vergi açığı. Yani ya çok iyi denetlenmiyor. Evet. Ya bir şeyler var. Bir şeyler eksik diyorsun. Bir şeyler var. Dedik Evet. ya, bu denetleme sisteminin, Dünden bugüne devamlı konuştuğumuz konu. bu denetleme sisteminin, bu mekanizmanın mutlaka çalışması lazım. Efendim, şimdi sektörünüzde çok başarılısınız. Üretim yapıyorsunuz, istihdam yapıyorsunuz ve yurt içi yurt dışı fuarlara katılıyorsunuz. Fuarların önemini vurgularken reklam arasına gittik. Şu fuarla ilgili kısmı bir tamamlayıp bir Perşembe sevdası, Ordu sevdası olarak biraz yaptınız. Orada da güzel bir yatırım yaptınız. Onu da konuşacağız. Perşembe Spor'a da sporcu bir kimliğiniz de var. Hep sahip çıkıyorsunuz dünden bugüne.
İstanbul'daki ordulu hemşerilerimizi, Perşembeli hemşerilerimizi de bölgeye çağırıyorsunuz. Onları da zaman yettiğince konuşacağız ama fuarla ilgili kısmı bir tamamlayalım. Şimdi fuarlar, Evet. hep söylüyoruz. Fuarlar bizim için çok önemli. Bizim bir aynamız. Tabii. Yaptığımız, geliştirdiğimiz, yani biraz önce Ar-Ge, inovasyonlardan bahsettik Tabii. ya. İşte tüm bu oluşumun çıktığı ya da sergilendiği bir platform. Evet. Yani fuarlara mutlaka katılmak zorundayız. Bir de Türk firma ünvanımız var. Tabii. Uluslararası firmalar bizim sektörde veya birçok sektörde daha önde başlıyor. Biz tabii ki gelişmekte olan bir ülke firması olarak ikinci, üçüncü tercih olabiliyoruz. Onun için yaptığımız üretimlerde kalite ve maliyetler çok önemli. Tabii. Ve bu konuları zaten fuarlarda ziyarete gelen kullanıcı firmalarla yaptığımız görüşmelerde ortaya koyuyoruz. Bir de tabii sadece biz asansör, otomatik mekanizma kapıları için rulmanlı ve rulmansız plastik makara üretimi yapmıyoruz. Evet. Yürüyen merdiven, Yürüyen merdiven. fotoselli kapı, Evet. duşakabin, PVC cam balkon, birçok otomasyon makaraları. Yani bunların da üretimini yaparak hem iç piyasadaki pazarda yerimizi alıyoruz hem de uluslararası piyasada yerimizi alıyoruz. Şu an Rusya'da kendi ofisimiz ve firmamız da var. Oradan da arkadaşlarımız, sorumlu olan mühendis arkadaşlarımız sadece Rusya değil, Ukrayna ve Yunanistan'a da bir çalışmamız var. Türkmenistan, evet. Kırgızistan, Özbekistan, o coğrafyaya o arkadaşlarımız giderek müşteri ziyaretlerini yapıyor. Tabii Avrupa'da da çok önemli yerlere, önemli ülkelere de mal veriyoruz. Yani Almanya gibi bir ülkeye ürünlerimizi satıyoruz. Avrupa Birliği Yunanistan, ülkesi, evet, İtalya. Son olarak Etiyopya'dan sipariş aldık. Yani çok enteresan. Çok Bu da bizim için açıkçası bir gurur kaynağı. Övünç kaynağı. Doğru. Ve bundan sonraki hedefimiz de bu fuarlarla ilgili hedefimiz de Amerika, özellikle Güney Amerika, o coğrafyada da bir fuara katılmayı planlıyoruz. Bu Brezilya'da olabilir. Çok güzel. Çünkü oralarda da çok ciddi bir kullanım söz konusu. Çin'deki bu virüsle ilgili gelişmeden sonra acaba Çin ekonomisi nasıl toparlanacak? Çünkü Güney Amerika, o bölgeler, o coğrafyadaki ülkeler ara mamullerdeki tedariğini Çin'den yapmakta. Acaba buradaki pazar payını alabilir miyiz? Şu an onunla ilgili de çalışmalarımız açıkçası var. Çok güzel. Peki efendim, şimdi artık işti, sanayiydi, üretimdi, hepsini konuştuk. Şimdi sosyal Erol Batuk'u konuşacağız, iş insanı. Perşembe sevdalısı, Ordu sevdalısı. Biz bunu çok yakından biliyoruz. İstanbul'daki orduluları, hemşerilerimizi, Perşembeleri de hep davet ettiniz. Siyaseten de istihdam ve yatırım bakımından da yani vücudunuzu, gövdenizi koydunuz. Bunları görüyoruz. Hatta bölgeye bir restoran, şimdi hep söylüyorum, önemli bir marka bölgeye yatırım yapacakmış. Marka ismi vermiyoruz. Sormuşlar hani nasıl olur Ordu'ya böyle bir yatırım yapsak, Perşembe'ye böyle bir yatırım yapsak. Allah, Ordulular, Perşembeliler demiş hani Ordu için iyi olur ama sahipleri nasıl olur onlar için bilemiyoruz demiş. Şimdi biz sizin o yaptığınız restorandan çok büyük keyif alıyoruz. Denize sıfır, böyle zevk alıyoruz. Ailecek çok güzel insanlar, gerçekten sizleri kutluyoruz. Güzel bir yaşam alanını Perşembe'ye kazandırdınız. O kadar yoğunluğun içerisinde zaten başında da duramıyorsunuz. Devamlı yurt dışındasınız. Spor bakımından Perşembe Spor'a da sahip çıkıyorsunuz. Hayaliniz var, Perşembe daha iyi olsun, gelişsin, işte bölgenin çeşmesi olsun diye. Şöyle sizi bir dinleyelim. Şimdi bu kısmı tabii böyle ben geçirelim. Buyurun. Perşembeliyim. Evet. Tabii Perşembeyi de çok seviyorum. İlçemi çok seviyorum. Perşembeyle Oralarda büyüdünüz yani. Evet. Orada uzun yıllar amatör de olsa futbol oynadım. Futbol oynadınız. Şimdi geçen dönemde bir siyasi çalışmalar oldu. Evet.
Ancak bu çalışma birçok partiden gelen arkadaşlarımızın, Talep üzerine, çok sevdiğim, değer verdiğim insanların ve Perşembelilerin de Evet. sevdiği arkadaşlardan gelen talep doğrultusunda böyle bir karar verdik ve taşın altına elimizi sokma kararı aldık. Ama ancak dönem içinde bazı gelişmeleri görerek Tabii. çekilmek durumunda Evet. kaldım. Sonuçta yani siz üzerinize düşeni yaptınız. Tabii Perşembe'de sevilmek, Erol Batuk Evet, olarak tabii. sevilmek, sevildiğimi de tabii Hissetmek. ki Çok biliyorum. güzel bir duygu. Bu güzel bir duygu ama bundan sonra bu olmayacak anlamına da gelmesin. Tabii. Ben siyaset adamı ya da politikacı evet değilim ama Evet, iş ben insanı olarak. üretimden anlayan Tabii. Yatırımcı iyi bir insan. sanayiciyim. Evet. Yatırımcı kimliği olan Doğru. iyi bir sanayiciyim. Tabii. Perşembenin neler istediğini, Perşembe'de nelerin yapılması gerektiğini çok iyi analiz ettiğimi düşünüyorum. Çalıştınız, bayağı bir mesai kat ettiniz. Düşünüyorum. Doğru. Çünkü şu an Perşembe ekonomisine baktığımız zaman gerçekten önemli bir girdi sağlayacak Evet. bir potansiyel söz konusu değil. Yani esnafın, mevcut esnafın sıcak para akışını sağlayacak herhangi bir kaynak söz konusu değil. Evet. Tabii söylemler var. Bazı gelecek yatırımlardan, bacasız sanayilerden bahsediliyor ama Perşembe'nin acilen üniversite çalışmalarına başlayıp ve üniversitenin temelinin atılmasında fayda var. Fayda var. Bacasız sanayi. Bundan evet. sonraki süreçte de OSB de yapılır. Tabii ki OSB yapılması öyle hemen kolay Akşamdan yapılacak bir sabaha durum olacak değil. bir iş değil. Tabii çok Evet. süre Meşakkatli isteyen bir iş. ama tamamlandığında da, Evet. sonuçlandığında da yani çok basit söyleyeyim. 1500 kişi çalışsın ve bu 1500 kişi ve üniversitenin gelmesiyle Perşembe ekonomisindeki gelişimi Hep beraber çok net bir görebiliriz. şekilde hep beraber görebileceğiz. Tabii. Sahile yaptığımız yatırımla ilgili de birçok zaten Ordu Büyükşehir Belediyesi Evet. o dönem birçok önemli firmalara, bu sektörün içindeki firmalara söylemiş ama Evet. tabii kimse oradaki gelişimi ve Evet. getireceği geliri bildiği için Evet. bu işe açıkçası yanaşmamış ve Yanaşmamış. uzak Evet. durmuş. Evet. Tabii bize teklif edildi. Biz sadece işin kafe restoran yani yurt dışından gelen Evet. misafirlerimiz vardı. İşte Perşembe'yi gezdiriyorum. Tabii oturacak bir yer yok. Evet. Ordu'ya getiriyorsunuz. Tabii Evet. insan tabii içinde bu bir ukde Bir olarak eksiklik, kalıyor. bölgedeki eksiklikti olarak. yani. Doğru. Söylediğiniz gibi eksiklik Evet. olarak görebiliyorsunuz. Böyle bir talep oldu. Fakat zaman içinde işte düğün salonu, Evet. işte otoparkı vesairesi girdi. Yaşam alanları arttı. Geri Evet. çekilme gibi bir şeyim olamaz. Evet. Ben zaten oraya yapacağım yatırımı zaten ayırmıştım. Evet. Şu an orada bir %100 mimari projeleri bize ait. Çok Kafe, restoran Evet. hizmette. Siz Gelen zaten müşterilerimizin de karşılıksız seviyorsunuz Perşembeyi, o yüzden. yani evet, gelen müşterimizi de orada memnun etmeye çalışıyoruz. Çok iyi. Düğün salonu. Evet. Düğün salonunda tabii bazı sıkıntılar, problemler yaşadık. Evet. Buranın projesi %100 Ordu Büyükşehir Belediyesi'ne ait. Buranın bir akustik ses problemleri oldu denildi. Bununla ilgili de çok önemli bu konuyla ilgili bilgi birikimi olan önemli arkadaşları getirdik. Tekrar ek bir yatırımlarla beraber o problemleri de çözdük. Çok güzel. Güzel bir Yaşam alanları yaşam kazandırdınız alanlarını Perşembe'ye. Perşembelilere bırakacağız. Sadece Evet. tabii ki sosyal medyadan zaman zaman zerzenişte bulunanlar oldu ama ya benim Meyve veren Erol ağaç Batuk'un taşlanır sonuçta. Erol Evet. Batuk'un olduğu yerde Evet. rant söz konusu olamaz. Evet. Kimse kusura bakmasın. Evet. Ne rantla ilgili çalışırım Evet. ne de rantla ilgili yani rant bekleyenlerle şey yaparım. İş yapmam diyor. İş yapmam. Evet, Dolayısıyla da çok buradaki çalışmalarımız şu an henüz daha tamamlanmadı. Belediye ile olan anlaşmamızda belediye oranın park ve peyzajlarını tamamladıktan sonra bize devredecek. Çok Biz de bir tane arkadaşımızı yine bir Perşembeli arkadaşımız orada peyzajla ilgili bahçenin işte temizlenmesi Evet. ya da bakım ve onarımla ilgili de onarımı ile ilgili de bir arkadaşımızı orada görevlendireceğiz. Otopark, Çok güzel. insanların en çok üzerinde durduğu otoparkla ilgili. Şimdi belediye orada bize bunu tahsis etmiş. Evet. Otopark işletmeciliği yazıyor. Yani
Ben gerçekten otopark işletmeciliği öyle gibi yani yapma gibi bir düşüncem söz konusu olamaz. Evet. Böyle bir niyetim, böyle bir düşüncem yok. Tabii. Perşembe'de biraz bu fazla büyütüldü. Evet. Açıkçası üzüldüm mü? Evet, gerçekten çok üzüldüm. Başından beri hep şunu söyledim. Büyükşehir'e de geldiğimde söyledim. Madem buraya bir otopark işletmeciliği koyuyorsunuz, hatta Evet. Büyükşehir de orada bir otopark işletmeciliği yaptı. Evet. Ancak gelir olmadığı için Bıraktı. tüm teşkilat söküldü, tekrar merkeze getirildi. Evet. Ben otopark işletmecinin %100 gelirini Perşembe Spor'a aktarılmasını söyledim ve Çok Perşembe Spor'a aktardık. Çok güzel. Ve bundan sonra da bu böyle olacak. Evet. Kimse benim bu fikrimi değiştiremez. Yani ben Evet. bu konuda gerçekten doğru bir karar verdiğimi düşünüyorum. Çok Çünkü Perşembe'nin şu anki ekonomik yapısına baktığımızda Perşembe Spor'a destek verecek sayısal azınlık çok fazla. Yani Evet. sayı yok. Yani Sayı. yardım edecek, kulübe yardım edecek insan sayımız ya da Evet. esnaf, yatırımcı sayımız çok az. Perşembe Spor deyince sizde sporcu kimliğiniz var. Perşembe Spor'a Evet. çok böyle konu açılınca hassassınız. Hayaliniz nedir Perşembe Şimdi Spor'la? Perşembe Spor'la ilgili gerçekten Perşembe ilçe stadımız çok iyi. Evet. Emeği geçenlerden Allah razı olsun. Hepsine çok teşekkür ediyoruz. Çok güzel. Takımımız da bu aralar iyi gidiyor. Çok iyi. Lig ikincisiyiz galiba, yanılmıyorsam lig Oo, kutluyoruz ikincisiyiz. arkadaşlar. Evet. Ama onun ötesinde çok fazla iddiamız söz Evet, konusu değil. tabii. Çok daha karakterli Evet. sporcu grubumuz var. Perşembe Spor'a önümüzdeki günlerde bir olağanüstü bir kongre olacak diye düşünüyorum. Evet. Birkaç arkadaşlarımızı bekliyorum. Çünkü sadece tek başıma bir ekip Erol olması Batu'nun lazım. olması Tabii. çok büyük anlam ifade etmiyor. Evet. Ben değil de Evet, biz. biz olmayı ben Evet. daha çok Ne güzel. seviyorum. Evet. 2-3 tane arkadaşlarımız var. Onların gelmesini bekliyorum. Bir başkanlık sürecim olacak. Hatta burada da Adaysınız çok yani. ciddi Evet, çok güzel. bir borçtan bugünlere geldi kulübümüz. Evet. Şu anki mevcut başkanımız Remzi Sönmez Bey'in hakikaten çok Emekleri gayretleriyle var diyorsunuz, zordur bu tabii. borç bugünlerde neredeyse sıfıra yakın bir duruma getirildi. Çok güzel. Ben şunu yapacağım. Bunun hukuki boyutunu açıkçası bilmiyorum ama en azından bir notere gidip ben bu kulübü şu kadar işte borçla aldım ve bunu sıfırlayıp Evet. görev süren bittiğinde de sıfır borçla Bakiyeyle kulübü vereceğim diyorsun. teslim etmek istiyorum. Ne Ve güzel. bununla ilgili de noterden bir anlaşmayı kulübe teslim edeceğim. Ne güzel. Ya Temiz burada bir sayfa. bu Evet. çok tabii ki bir amatör spor kulübü. Çok büyük bunun şeyi Güzel olmaz bir insan örnek üzerinde teşkil ama eder. ya kimse kusura Evet. bakmasın. İsterse büyük kulüpler olsun, Tabii. isterse profesyonel, üçüncülük, birincilik, ikincilik neyse amatör Tabii. olsun. Gelip oraya işte ben başkanım, insanların işte o başkanım Evet. şeyi vardır ya, Tabii, havası tabii. vardır ya. Ben buna çok fazla taraftar değilim. Geliyorsun kardeşim, reklamını yapıyorsan Evet. bu kulübün Bedelini de ödeyeceksin diyorsun. çalıştığın süre Evet. içerisinde ya da Tabii. başkanlık süre içerisindeki mali şeyi de karşılayacaksın. Karşılayacaksın. Evet. Her şeyin anlaşılır olabilmesi çok önemli. Perşembe Spor geleceğe aydınlık, Perşembe sevdalılarla sizlerle beraber yürüyecek. Güzel. Peki İstanbul'da Perşembeli iş insanları var. Siz onlarla görüşüyorsunuz. Perşembe sanayici iş adamları. Nasıl gözüküyor İstanbul'dan Perşembe? Neler söylüyorlar? Siz çünkü sık sık onları ziyaret ediyorsunuz. Bir araya geliyorsunuz. Bölgeye davet ediyorsunuz. Şimdi Evet. tabii yatırım yapmak isteyen Tabii. benim bildiğim geçmiş dönemde ona yakın bir arkadaşımız, sanayici arkadaşımız vardı. Çok güzel. Yer verilmesi durumunda, tahsis edilmesi durumunda ki özellikle OSB'nin kurulması döneminde tabii ki buraya işletmelerini taşıyıp burada istihdama yönelik işletme kurmayı planlıyorlar. Yani Çok bunu düşünen hakikaten sayı belki daha da fazla olabilir. Zaman zaman Perşembe ile ilgili işte toplantılarda bir araya geliyoruz. Bu konular gündeme geliyor. Ama tabii bu işleri organize edecek işte burada en büyük yük yerel yöneticilerimize düşüyor. Yani bu arkadaşlarımızın danışmanlarıyla yani tek başına belki yapamayabilirler çünkü birçok görevleri var. Kolay da değil. Tabii. Danışmanlar aracılığıyla yani bu oluşumu mutlaka sağlayıp hayata geçirmelerinde fayda vardır.
diye düşünüyorum. Çok güzel. Şimdi tabii en önemli problemimiz şu. Herkes Ordu'ya, Perşembe'ye yatırım yapmak istiyor. Sayın Valimiz de iş insanlarıyla İstanbul ziyaretinden dönüşte artık öyle insanlar var ki istiyorlar ki hani hiçbir şey beklemeden bize yer gösterilsin. Biz Ordu'ya, Perşembe'ye borcumuzu ödeyelim. Biz artık yaşayacağımızı yaşadık. Ama artık bu son olayın ömrümüzün son bölümünde işte bölgemizde 50 kişi, 100 kişi çalışacak tesisler kuralım. Borcumuzu Ordu'ya böyle ödeyelim, Perşembe'ye böyle ödeyelim diyorlar. Ama biz tabii şu anda yatırımcıya arazi gösteremeyen bir il konumundayız. Bunu mutlaka çözmek zorundayız. Bulunan araziler, fındık arazileri, bunlar da tabii değerli araziler. Adam araziye mi para harcayacak yoksa yatırım mı yapacak? Çünkü 10 milyon, 5 milyon araziye verdikten sonra geriye bir şey kalmıyor. O yüzden bizim bu problemleri çözmemiz lazım. İnşallah bölgemizde Vali Bey'in dediği gibi 30 bin kişinin istihdam edildiği bir bölge olur. Bu da 5 kişilik aile, 150 bin kişi. Ordu ekonomisi, hani fındık önemli ama olmadığı yıllarda da bu istihdamla ayakta kalması, geleceğe kurtarmış olacağız. Sizin de tabii bölgede, bizim bölgede balıkçılık da önemli. İşte zaman zaman sohbet ediyoruz sizinle. Siz o kıraç topraklardan çıktınız. Sessiz bir yolculuk başladı. Sonra büyük bir coşkuya dönüştü. Zaman zaman geziyorum, bakıyorum büyüdüğüm yerlere. Duygulanıyorum diyordunuz. İşte oturuyorum, balıkçıları görüyorum, kayıkçıları görüyorum. Balık tutan gençleri görüyorum arkadaşlar. Neler hissediyorsunuz? Yani bugün bir başarı öyküsü oluştu. Bugün vergi rekortmeni oldunuz. Daha önce de bir başarı var. İnsan duygulanıyor tabii. Buraya tabii girmeden önce şunu da eklemekte fayda var, yarar var. Evet. Sadece Ordulu yatırımcılar değil. Tabii, evet. Farklı bölgelerden yatırımcılar da var gelmek isteyen. Teşvik amacıyla Bunun geliyorlar. en büyük nedeni ne biliyor musunuz? Evet. Metropollerin artık doluluk oranı. Evet. Yani bir yerden bir yere gitmeye kalkışıyorsunuz. İnanılmaz zaman kaybı. Doğru. İnsan gücü eskisi gibi yok. Yok, doğru. Tüm bu problemleri düşündüğün zaman artık metropollerden kırsala Kaçış doğru var. diyelim. Evet, doğru. Anadolu'ya doğru bir kaçış var. Evet. Tabii bunu çok iyi değerlendirmek lazım. Valimizin bu projesi inşallah hayata geçer. Çünkü 30 bin kişilik bir istihdam gerçekten çok önemli bir proje. Umarım kısa sürede bu proje hayata geçer. Evet. Tabii doğduğunuz, büyüdüğünüz, Yani sokaklarını bildiğiniz ve çok uzun süre gelmediğiniz ilçenize dönüş yaptığınızda tabii birçok yaşanmışlıklar aklınıza geliyor. Anılar tazeleniyor. Zaman zaman da hüzünleniyoruz açıkçası. tabii, duygulanıyorsunuz. Duygulanıyoruz. Tabii bu durumu bizler yaratmadık. Tabii. Geçmiş döneme bakıyorsunuz. Evet, doğru. Perşembe için ya da Karadeniz bölgesi için balıkçılık önemli bir sektör. Evet. Tarıma bağlı fındık önemli bir sektör. Bakıyorsunuz hatalı ve bilinçsiz avlanma sonucu balıkçılığın sonuna getirmişiz. Evet. Şu an satılan zaman zaman balık hallerinde işte küçük satış noktalarından alışverişler de yapıyoruz. Bizim zamanımızdaki balıklardaki şeye bakıyorsunuz, lezzete bakıyorsunuz, büyüklüğüne bakıyorsunuz. Şimdi bir bakıyorsunuz küçücük balıklar. Nereden nereden nereye? Doğru. Fındıkta da öyle. Evet. Eskiden bizim dönemimizde büyüklerimizin, ebeveynlerin ya da ailelerin birinci derecede gelir kaynakları fındık ya da balıkçılıktı. Evet. Şimdi dönem içinde tabii bunlarda ki yanlış uygulamalar, yani işte örneğin fındıktaki yanlış fiyat politikaları ne oluyor? Evet. Bir sonraki nesli daha çok farklı sektörlere doğru yönelmesine neden oluyor. Doğru. Şimdi zaman zaman konuşuyorlar. İşte fındık şöyle, kilosu şu olsun, taban fiyat bu olsun. Tabii bir sürü zerzenişler var. Ama yani kusura bakmayalım da biz fındıkla ilgili hangi altyapı çalışmasını yapıyoruz? Ben tabii bilmiyorum. Belki yapılıyordur. Yani şöyle bir örnek vereyim. Ben bir tonluk bahçeden bir yıl sonra bir ton 100 kilo, o 100 kiloluk
ürün fazlalığını nasıl alabilirim? Çalışmaları artırmak Tabii, lazım. bununla ilgili Tabii. bir çalışma var mı? Evet. Maalesef yok diye düşünüyorum. Evet. Aynı şekilde balık sektöründe de bu gelişmeler var. Yani tüm bunları düşündüğünüz zaman tabii insana bir hüzün çöküyor. Tabii üzülüyorsunuz. Evet efendim, çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten bir iş insanı olarak yapılan yatırımlar, konuştuklarımız insanı duygulandırıyor. Tekrar kutluyoruz sizi. Son söz olarak zamanımız bitti ama gençlere önerilerinizle kapatalım. Çünkü gençler çok sabırsız, hemen bir noktaya gelmek istiyorlar. Siz de bugün vergi rekortmeni olarak Şimdi, ağırladık. Son söz olarak bunu alalım. Şimdi Gençlere tabii neler ki tavsiye genç ediyorsunuz? arkadaşlarımız çok eğitimli, gerçekten eğitimli arkadaşlarımız. Tabii bu işler bir noktaya gelmek çok kolay değil. Çok aceleci davranılmasını asla ve asla istemiyorum. Birinci derecede sektörün iyi tespit edilmesi, Evet. arkada çok iyi bir finans kaynağının olması, bu çok önemli. Ve uzun vadede altyapı çalışmalarına, fizibiliteye önem verip yola devam etmeleri lazım. Evet. Yoksa ben kısa sürede bu işleri yapayım, çok büyük paralar kazanayım, öyle bir durum söz konusu değil. Değil, sabredecekler, geleceğe kazanacaklar. Efendim çok teşekkür ederiz. Ben de çok teşekkür ediyorum. Evet sevgili izleyiciler, Murat Gürsoy'la Karadeniz Ekonomi Programı'nın sonuna geldik. Bir başka hafta yeni bir konukla görüşmek üzere. Hepinize iyi akşamlar diliyoruz.